lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, pagmasusyan taya pu ngeni ing kapiestan da ri Santa Marta, Santa Maria, ampo i San Lazaro, dening mikakapatad a kakaluguran na ning Ginu tang Jesucristo. Anyaduan tamu pu na sana king kapamilatan da at panalangin at alimbawa, lalu tang maging malapit king Ginu at makipagkaluguran biasa king metung at metung. Tahimik tala pu saglit panalangin, dinggang matalik tang kakaluguran at ing sablang taung malapit karing pusu tamu. Miyagkas ta pu miyagnanagna ning kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu, at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. Parangalan da ka, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios, ing pekamatas a banua, kapayapan karing tau, keyang kaluguran. Ligaya king Dios, ing pekamatas a banua, kapayapan karing tau, keyang kaluguran. Kapayapan karing tau, keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ing anak mu peparangalan ne i Santa Marta at ding kapatad na, kapamilatan na ning pamandalo na king kayang pibale-bale anting metung a bisita. Kapamilatan ding kayang panalangin, apagsilbian mi ya sana i Kristo karing kekaming dapat, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Juan. Pakamalan kung kakaluguran, mikakalugud tamu, uling lugud manibatan king Dios. Ing balang lulugud, anak ne ning Dios, at kikilala ya king Dios. Ing e lulugud, e ya kikilala king Dios, uling ing Dios lugud ya. Pepakit ning Dios ing lugud na kekatamu, inyang tinubud ne ing bugtung nang Anak, ban mikabie tamu king kapamilatan na. Iti ya ing lugud, e uling kaluguran taya ing Dios, nune itamu ring liguran na, at tinubud ne ing keyang Anak, ban manatbus king kasalanan tamu. Pakamalan kung kakaluguran, anti ning maragul ing lugud ning Dios kekatamu, sukat tamung mikakalugud. Kapilan man, ala pang menakit king Dios, dapot nung mikakalugud tamu, atyu kekatamu ing Dios, at maging ganap kekatamu ing keyang lugud. Balu tamu king manatili tamu king Dios, at ya manatili ya kekatamu, uling pigkaluban na katamu king keyang Espiritu. Ikit mi at patutuanan king tinubud ne ning Ibpa ing keyang Anak bilang talapagligtas ning yatu. Ing ninuman mipapasyag king i Jesus ya ing Anak ning Dios, manatili ya king Dios, at ing Dios naman manatili ya keya. Balu tamu at paniwalan ing lugud ning Dios kekatamu. Ing Dios lugud ya. Ing manatili king lugud, manatili ya king Dios, at ing Dios manatili ne man keya. Kaniti migaganap ing lugud kekatamu, ban malyari tamung marap alang takut king aldo ning pamanukum, uling keti pa king yatu ing bie tamu kalupa na na kang Kristo. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, impung pakibat tamu. Alang-alang king lagyu mung marangal, O Ginu, sagipan mu kami. Ulitan taya pu. Alang-alang king lagyu mung marangal, O Ginu, sagipan mu kami. E mu ke paparusan uli ring kasalanan ding kekeng pipumpunan. Lunus mu kekami kekang ipagkalam, ngening ala na keng kapanayan. Pakibat pu. Alang-alang king lagyu mung marangal, O Ginu, sagipan mu kami. Saupan mu kami, O Dios, a kekaming talapagligtas. Datang ka alang-alang king ligaya ning kekang lagyu. Sagipan mu kami at patawaran pamikasala mi, alang-alang king lagyu mung marangal. Pakibat pu. Alang-alang king lagyu mung marangal, O Ginu, sagipan mu kami. Bustan mung ing singsing ding bihag miras king arapan mu, at kapamilatan ning maragul mung kayupayan, iligtas mu la retang miyatulan kamatayan. Kanita, ikami naman a kekang balayan at tupang kekang papastulan, pasalamatan da ka king kapilan pa man at purian alang kapupusan. Pakibat pu. Alang-alang king lagyu mung marangal, O Ginu, sagipan mu kami. Lalakad tamu pu. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Dakal lang Judio ding dinalo karing Maria at Marta, bara lang damayan uli na ning pangamate ning kapatad da. Panamdam nang Marta king daratang ya i Jesus, tinipa ya at seganan ne. Melakwan ya i Maria king bale. Nganang Marta kang Jesus, "Ginu, nung atyu ka mu keti, e sana mete ing kapatad ku. Anggang ngeni balu ku king nanumang aduan mu king Dios, ibie ne keka." "Mie yang pasibayu ing kapatad mu," nganang Jesus karela. Mekibat ya i Maria, "Balu kung mie yang pasibayu king tauling aldo." Sinabi nang Jesus kaya, "Aku ing pamanyubling mie at ing bie. Ing maniwala kanaku, agyamang mate ya, mie yang pasibayu. At ing ninuman mabibie at maniwala kanaku, mate ya man, mie ya kapilan man. Panwalan mu iti?" "Opu, Ginu," nganang mekibat, "panwalan ku king ika ing Kristu, ing Anak ning Dios, a datang keti king yatu." Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Lukluk tamu pu. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Deng pagmasusyan tamu pung kafiestan ngeni, Santa Marta, Maria, ampo i Lazaro. Dening atlung mikakapatad, metung la karing matalik nang kakaluguran ning Ginu tang Jesucristo. Pero pagmasdan yu pu ini, tandanan yu ini. Anggang karing mikakaluguran, e mu alako ing hinanakit ampon pamanyisi. Mikaluguran la pu, pero agyang mikaluguran la, atin pa rin hinanakit, sakit lub king pusu ra. E mu ata alako ini king pamiyabe kekatamung tau. Anyang kematen la, mete ing kapatad da, pinta nong Jesus, selubungan de. Mitmung hinanakit ing sabi nang Maria kaya, "Ginu," ngana, "nung atyu ka mu keti, e sana mete ing kapatad ku. Dintang ka pa, ngeni ka pa, uyan mete ya." Mitmung hinanakit ing amanu nang Maria kang Jesus. "Nung atyu ka mu sana keti, e mete ing kapatad ku." Sabage pu, kayabe ne ning hinanakit ing kamatayan. O ing kamatayan, natural yang kayabe ne ing hinanakit king bie tamu. Potang kematen tamu, puru tang hinanakit. Mapang akayabe ke pang mas maluat ing miangubie. O te ku asabi kaya ini, o te ku abie kaya ita, o te ke lingunan anyang mabie ya, o te ke pinsinan nang mabie ya. Sana mekaba ya pa sa. Puru tang hinanakit. O neng ala na, mete ne. Nanu pang agawa na ning hinanakit tamu? Natural mu pung atin tang hinanakit, pero dapat e mibabara karin. E dapat mikukulkul at lalung sasakit ing hinanakit. Nanung pwedeng magligtas keng hinanakit? Wa pin ing kapanwalan. Kitnan neng Jesus i Maria, ngana, "Maniwala ka kanaku." At pekibat nang Maria, gulut na ning hinanakit, gulut na ning lungkut panamdaman da, "Opu, Ginu, maniwala ku." Kekatamu man pu, ing magligtas kekatamu karing hinanakit tamu, wa pin ing kapanwalan tamu. Wa, maginakit tamu, e na kata adinan oras ning kaluguran tamu, kakaluguran tamu. Pero nung maniwala kayung talagang tune yang kakaluguran, pota atin yang importanteng dahilan obat e miratang. Pota atin malalamasang kan obat alayu. At ita ing panwalan yu, aliwa itang hinanakit yu. Itang kapanwalan yung tune yang kakaluguran, ining kakaluguran yu. Nung atin kong hinanakit king metung a tau, e yu paburen manatiling hinanakit. Maniwala kayu, nanu ing metung tau ngeni, makananu ing akikilala, tune bang makanyan, or ditak yang bahagi itang hinanakit yu keng mas maganaka nang ugali ning kayang pangatau. At ita pu ing pairilan, ita ing panwalan yu, ita ing talnan yu. Itang mas maragul nang ganaka, mas maragul nang pamanintindi kekayu, at e ye papansinan nanu man hinanakit mapalyaring mibait keng pusu yu, uli na ning metung a kuwentu. Keng makanyan a salita, keng makanyan a paralan, pwede tamung manibabo, babo neng hinanakit tamu, at manatili tang mikakaluguran kabang kaba. Di Jesus, dening aduang mitagan kakaluguran na, menatili la pung kakaluguran na ning Ginu. Uling e da pepaburen itang hinanakit da yang miral karela. Bandang tauli, angga king krus, angga king kamatayan, e bayan de, at tikyan de i Jesus. Libutad na ning ditak a hinanakit kaya, e da pepaburen ita, ing miniral, ing menibabo, itang maragul dang kapanwalan na ini Anak ne ning Dios, at e ya pwedeng paghinakitan. Amen. Yabe tala pu karing dakal tamung panalangin at intensyon, karing kapatad tamung masakit, mangailangan, manyad kapayapan, pasaup karing kekatamung pangadi. Yabe tala pu ring kapatad tamung mag-birthday, i Joseph Sapanta, Aaron Hinco, ampo i Rodelberto Bautista. At saupan tala pung pasalamat king Dios, i Doktor PJ Clemente, i JL David, deng Kiambao at Gaza family. Para pu king payapang pamaglakbe di Arnel ampo i G Dizon at ding karelang familia, para king kapayapan nang Clara Luna Roque, at para pu karening banal na pag-aaral na magbihilya pu balang Biyernes, para kekatamu ngan, tahimik talang idaun ding intensyon tamu. O Dios a Ibpa mi, busal da pu ring dakal hinanakit, sukal lub ampong sama lub karing pusu mi. E mu sana paburen mimiral ing pamisagsagan, nune ing kapanwalan na kaluguran mu kami, ing kapanwalan na mikakaluguran kami, ing kapanwalan na yabe mu kami anggaman king kapupusan na ning yatu, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ibpa mi, tanggapan mu sana reting kekaming malukang ain, tanda ning kapanwalan mi keka, na ika ing Ginu mi, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King lugud keka yang lelangan ing tau, at anyang mipaintulut yang miparusan king kekang pakalulu, keka yang kinabus, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Uli nita, kabe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngamingan saskakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamagkasakit at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anggang anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya pu ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring kakaluguran mi, ring masakit, at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapurian, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Itangan pu, Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimo. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you pu. Kapayapan pu. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu at kumayap na ku. Manalangin tamu. Bayu pu ing sabla, buri kong dinan mayap a oras reng banal na pag-aaral king pamagbihilya da pu balang Biyernes keti king arapan na ning Santisimo tamu. Dakal pu salamat king katapatan yu ampong sipagan pu. Buri tala naman purian at pasalamatan deng makibandi kareting imahen da ri Santa Marta, Santa Maria ampo i San Lorenzo. Lazaro. Lazaro. Ay, Lazaro, Lorenzo. Lazaro, Lazaro. So, dakal pu salamat kekayu ngan. At pasalamat la naman pu ring dakal tamung kayanakan na matagumpe lang mig-outing ngeni pung aldo ngeni, manibat napun king Zambales. Pasalamat la pu keng kareng PPC ampo ring Fiesta Committee king suporta da karela. At dakal pung salamat kanu ngara reng kekatamung kayanakan. Tamu pu, salamat pu. Para king tauling panalangin, idaun tala reng intensyon tamu king saup na ning Birhen Maria. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santa Maria, Santa Marta, San Lazaro, ipanalangin mu kami. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimu. At bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan, salamat pu king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good evening po.